Basketmouth and Buchi wan kill them for AAMVCA. Na lie. Ha! Wetin happen? Boniface, eh? Person dey suffer o. Wetin happen na? Talk na. How much be this house? Just think first, estimate. Oga, last time when I talk, they say 120 million or 125 million naira. You know this award wey they do, wetin this, AMVCA. This 400 and how much? How much they talk now? 120, wait now, 120 million. Ha! Wetin happen now? Sir. Okay, this one wey dem say na 400 million naira she use buy the baby outfit. Na lie. Na human being skin dem use. 400 million na big. You no know where Erica be. You don forget say fans don, you know wetin fans don do for this girl. Na she go use 400 million naira use buy dress. Mama, na the fan love wey we dey talk o. Fine, fine. I no believe 400, which means she wear this house two and a half. Na dey tell you. Carry two house stand for red carpet. No, I no believe am. Okay, leave that one. How much is small bungalow for Ikoyi? Just think. Like 400 now. 300 million. Na person gele. And you believe am? Because dem tell you, you go just chop anything wey dem talk. Baba, this how you wan tell me say person go use 300 million use do gele? No, if you dey talk like that, it's more. Say carry small bungalow for Ikoyi for head. Guess what o? No be say if he tie the gele finish, the family go dey stay on top o. Once they just snap picture finish, they go fold am. So you believe these things? Na e dey for internet na. This dress so. Sha na skull they use, na real human being skull. You know how many people dey die for this dress? No be real human being skull. Why they talk like this now? Why they talk like this? Na plastic, na im dem do that thing o. Na im dey tell me that, that's why when people dey talk say e cost like that. Boniface, na my problem. How much be plastic? How much be plastic? My problem be say you dey always believe say you know, but you no know anything. I know say no be this. You know how many people don give their life for this dress? Every skull, the least wey dem dey sell skull, the least wey dem dey sell skull for any market, na 1.4. So you wan tell me say na real human being skull? Yes na. Na real human being skull she wear. This na full community of people wey you understand, wey dey talk say, ah. I no believe all that na plastic. Why you dey talk like this now? So how much be plastic? That cloth, this dress, no fit cost pass highest. You see say this thing wey you dey do, eh? Ma tell you the truth, eh? You see this your doubt, eh? The souls of these skulls wey dey this dress, they will come for you. Plastic. Plastic. I dey tell you, skulls were imported from all over the world, different cemeteries where they go dey gather skull. You know how long they dey prepare this dress for this event? Na him, see, if like say na plastic, eh, oil for dey shine. You understand? Na real skull now. Just is this thing rotty for ground. Na real skull be that? Yes, people dey go all out o for this award thing o. So na real skull be this o. This one small now. Which kind life be this one? So dem carry real person skull put for pictures and go do red carpet. This one just dey here dey sweep, dey clear grass. I no believe am when I see am, as you dey talk this thing, I come look am well so. You know wetin they call showbiz? Show. You no need to get, but show. Next year, ready o. If Mami Water no come that show, eh? Mami Water no, wey dey talk now, they go carry am for big bathtub now. You go dey sweep, dey come for red carpet. Dey look now. Who wan invite? How Mami Water wan come here? Which kind yeye talk? You wan bet? Na nothing dey come here. So, Boniface, we don bet. If Mami Water come or something wey be like Mami Water, I don collect your money. Why you think say I no go? I boycott the show now because for this nonsense. You do wetin? Eh? Wetin talk? I say I boycott the show. You boycott what? The AMVCA. Yeah, yeah. Who know you? Eh? Who invite you? Who know you? Ask, go ask now. You no know me, I get level. Which level? Which level? Which level? Cut your neck if you near there. Boycott wetin? Go there, they will cut your throat. No, where they cut. Use your head, join that their skirt. Eh? Go near there. That be say they work there, you go don die since. It's say head dey quick rot like that. These two men are crazy, I swear.